Muy buenas tardes, que Dios les bendiga. Aquí tengo a mi nieto. Él se llama Dylan Quesada, Dylan Marín, ¿verdad? ¿Cómo te llamas? Dylan Jesús. Dylan Jesús Marín. Dylan Jesús Marín Quesada. Mi amor, ¿dónde vive usted? En Siquirres. Ajá. ¿Qué fue lo que te pasó anoche, mi amor? Estaba enfermo y tenía orinadera y la quitaron Mi amor, ¿qué tenías? Tenías una orinadera, pero ¿tenía cuánto tiempo? Mucho tiempo, ¿verdad? Sí, mucho tiempo. Estabas en el kinder y usted estaba con mucha orinadera. En el kinder no. Hace como un año, ¿verdad? Sí. Y usted cada segundo iba al servicio. Sí. Y le dolía mucho el orinar. Sí. Y tenía problemas en la escuela también, ¿verdad? Porque a veces no lo querían dejar ir al servicio. Sí. Y usted sentía que se iba a estallar. Sí. Y mi amor, ¿y qué fue anoche? La hermana Mireya oró por ti. Sí. ¿Qué fue lo que dijo la hermana Mireya? Ajá, ¿qué fue lo que dijo? Que Jesús me sane y echó fuera el demonio de la vejiga. sí. Y la tos que tenía hace muchos meses, una tos seca que le molestaba, Sí. también le echaron fuera esa tos. Sí. ¿Y qué fue lo que pasó anoche? Que ya usted se sintió bien. Ya no tengo más orinada ni más tos. Mi amor, ¿qué fue lo que usted le dijo a Dios de su propio corazón sin que nadie te dijera? ¿Cómo fue que usted oró anoche? Le dije que ya no pelearé, que ya no le haré caso a mi mamá, que y cuando oiga videos malos me voy. Cuando oiga películas malas me voy para donde la mami. ¿Música mala? Música mala también. Y ¿está contento? sí. Porque Jesús te sanó. ¿Quién te sanó? Jesús. ¿Está muy feliz por eso? Sí. Diga gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Amén, hermanos. Esto es lo que Jesucristo está haciendo en Cristo Libera. Gloria sea el nombre del Señor. Mi hermana Mireya, una revisora acá en la zona, Siquirres. Nosotros anoche estuvimos con ella en un culto maravilloso, glorioso, y él le dijo que él se sentía mal. Ella oró por él y expulsó ese demonio que estaba molestándole en la vejiga y esa tos que tiene mucho tiempo. Estuvimos hablando con el doctor sobre esa tos y dice que esas tos son de que personas que fuman y a él estaba afectando. Y así es, hermano. Y desde anoche él venía en todo el camino, me vino contando de que él se sentía bien, no orinó. Hoy dice la niñera que él no ha ido al baño a cada rato como lo hacía antes. Dice la niñera que hoy no ha ido al baño así tan rápido. Yo le dije, pero es como antes. No, me dice él, hoy ha estado calmado, ha estado queditito. Y esa tos, me dice, no lo he escuchado toser. Esto solamente lo hace Jesucristo. Así que mi hermano, atrévase en el nombre de Jesucristo. Atrévase en el nombre de Jesucristo a entrenarse en Cristo Libera. Que Dios le bendiga mi hermano Pastor Roger. Le habla Cinia Rodríguez de Siquirres.